Meri tabi basa ngagai kita semua enggau selamat lemai. Begulai aku Mari Suji kena ke berita pukul 4 lemai 24 Disember 2020, kita terus ngagai isi berita. Semua rakyat Sarawak deka nerima vaksin COVID-19 percuma. Tajak Perintah Negeri nanggung ungkus perengka pengangkut ti tinggi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke rega bagi dua dos vaksinnya disadang RM77 hendak nyengkaum ungkus belanja perengka pengangkut. Vaksin percuma disediakan ngagai peranak Sarawak dikena Perintah Negeri nagang pandemik COVID-19 maya ke diatu. Tu ngayan ke Perintah Sarawak nang ngemeratkan pengelantang rakyat di negeri tu. Sebab vaksin tu kalau nya nak datang ke Sarawak mesti dalam satu kontainer, refrigerated container yang khas di mana derajatnya ialah below 70 degrees kesejukannya. Maka ini ada kosnya, itu kita belum tahu lagi, tetapi kerajaan kita telah bersedia untuk sama-sama mengira apakah kos yang akan kita hadapi. Tetapi kerajaan negeri pimpinan saya, rakyat diutamakan. Nangkan kenya Perintah Sarawak dekat nentuka proses logistik vaksin cukup serta spesifikasi ti udah ditetapkan. Biar megak bisik sekedar faktor mesti diambil kira yang kaum infrastruktur atau demografi bak setiap kandang dua di Sarawak lebih lagi kandang menua pesisir. Tu penerang ti dibantai ke Sapik Kepala Menteri ti megak Chairman Komiti Mutaka Penusah Ngenyit Negeri JPBNN Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Kerana kawasan Sarawak nombor satu luas, nombor dua banyak kawasan-kawasan pendalaman mungkin susah untuk dilalui. Nombor tiga, kalau visa, you need to have a very cold storage facilities. Pfizer. Pfizer? Ya. Yeah. So, we don't want to be caught apabila vaksin datang nanti kita kelang kabut. That's why the task force is being set up and they were asked to come up the report within a month to do the assessment of the infrastructure in Sarawak. Terang yang atur pengawal vaksin tok diatur sitik komiti khas terdeka mantuk perintah negeri. Rabannya diketuai Datuk Andrew Kiu ngau Datuk Dr. Jamila Hashim serta Direktur Pengerai Negeri Sarawak Dr. Chin Zin Hing. Perintah Sarawak merambuk dekat numbuh ke habis nadai 1 hektar taman pun kayu belian ti moden serta mana. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madaka tu dekat ditumbuh ke bak Sita Petrajaya. No, we are synonymous to belian, which can be layman word is iron tree lah. Nya macam spesies stick tahan lasak. Dan kita telah mengenal pasti 1 hektar dalam bandar untuk kita tanam dengan belian. Untuk dalam bandar, kita buat buat bandar kita ada balance ekosistemnya between the trees dan juga kawasan perbandaran kita yang juga mestilah hijau. Ku ya, pun kayu beliannya dekat ditanam di kandang Dor Bukit Siol ngau dikemesai ke ngagai kandang Dor Bukai. Ia berjakut bunyinya maya baum pengarang berita program penghijauan Malaysia, kimpin nanam 100 juta pun kayu renggat negeri Sarawak maya hari 3. Nangkan kenya, ku ia perintah negeri seruran nyukuang kimpin nanam pun kayu nengah program Restoration Landscape Kampung. Kelimpah hari belian, perintah megak ngambil kira nanam kayu ke jampat tumbuh dikena nempak sistem dalam aktiviti nanam kayu. Ya, perkara satu saya nak sebutkan di sini selain pada belian. Belian of course take time to grow, but we have fast growing species of trees. Within a period of 4 to 6 years, you can harvest the trees, and that become renewable. The moment you potong, nya ada zone lah, ataupun block. You tanam sini, then they grow. You tanam sini, by the time you finish, that one already can be harvested. Dua balai bomba enggau penyelamat kategori ke diperambu digaga ba sitak Parlimen Puncak Borneo, ko Kaban Parlimen nya, Willie Mongin maya Hari Tiga. Iya ke mega Sapit Menteri Pengawa Ladang enggau Komoditi madahka iya begulai enggau Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia sereta Opis Tanah enggau Survei Sarawak benung ngelala bagi palan ke engkeman alai ngaga balai bomba nya. Nangkan ke nya, iya minta ngambika Opis Bomba enggau Penyelamat ngemesaika agi program bekaul nyaga ruang bilik, suri ke semua genturung pendiau di Parlimen Puncak Borneo. Ku iya, program nya endang engkeman laban ngajar raban bala indai sentang pekara ke patut digaga lebuh bisi penusah angus nyadi di rumah diri empu. Willie mega seruran komited nyukung program suri ke tuju dikena ngangkatka tikas pemereti ati sentang penusah angus ba balai indai dipejalai ba sitak nya nyengkaum nyediaka agih belanja. Kitai betemu baru. Sepenyampau 120,000 individu ti tinggal nerima bantu khas Sarawak Ku Sayang BKAS 4.0 sebedau tu deka nerima bantu nya enda lama agi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka perintah negeri ngemendaka agih belanja sepenyampau 92 juta ringgit dikena bejalaika bantu nya. Di bawah mana semua rakyat akan telah menerima bantuan semasa pandemik 19 ini dan juga bantuan lain kita turunkan sewa, moratorium, all yang telah kita beri akan kita teruskan. Iya mansutka jaku nya maya bejadika pengerami kelai nyuaka bantu Sarawak Ku Sayang, BKSS, B40 April maya Hari Tiga. Kepala Menteri madah pun kebuah raban nya tinggal bantu laban nama sida nadai dalam rintai chukai penatai pemisi. Nangkan ke nya, bagi orang tambang Nur Ali, sepemanyai napi pemar pandemik Covid 19, iya semina ngarapka bantu ke diberi perintah negeri aja. Alhamdulillah lah bantuan tu pakcik gunakan harian lah berjimat sedikit. Oleh kerana pakcik dah dah berusia kan si ada nak enjoy oleh kerana pakai makan aja lah. Sik tentu juga lah dalam 60 ke 70 ringgit macam ni lah. Kadang-kadang ada juga sampai 100 ringgit. Mun sampai akhir pulang mun rasa-rasa badan sik sihat turun dari jam 8 sehingga pukul 5 petang dalam 50, 60 ringgit. Ku Nur Ali, penatai pemisik tekeruga sereta enda tentu sepemanyai betapi enggau pandemik Covid 19. Bala kontraktor ke bekaul dalam bejalaika projek transformasyen menua pesisir di Serian dilalau ngambika nitih spesifikasyen projek enggau timpuh ditetapka. Duta Khas Menteri Besai ke Asia Timur Jepun, Korea Selatan enggau Taiwan Datuk Seri Doktor Richard Riot Jaem madahka bala kontraktor mesti bejalaika projek ti udah diserah ke guna rakyat ke timpuh ke panjai. Iya madah ke munyi nya maya pengawa nyerahka tabak projek ba baruh projek Transformasyen Menua Pesisir RTP Parlimen Serian di Dewan Komuniti Serian maya Hari Tiga. Iya ke mega Kaban Parlimen Serian madahka sida patut nitihka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka laban semua menua agi betapi enggau pandemik Covid 19. Nangkan ke nya, bisi lima buah projek RTP udah dikemendarka enggau ungkus penyampau 770 ribu ringgit. Antara projek tu iya nya melakin jalai baru ke rumah dalam Kampung Pincin Serian, melakin jalai Kampung Pasar Tebas Serian, ngemanah ke jalai Kampung Muhibah Serian, melakin jalai Kampung Sorak Dayak, melakin jalai Kampung Linsat Serian. Kelimpah nya, ia mega ngelalau mensia mayuh sentang pandemik COVID-19 enggau rabies lalu ngarap komuniti enda terunda sereta bepegai teguh ba rambai jaku kitai nyaga kitai. Semenyampau 12,964 unit rumah ke ulih diempu RMM diatu dalam bermacam renggat dipejalaika di Sarawak kena bulan Julai 2018 nyentuk 30 September 2020. Sapit Menteri Pengawa Berumah enggau Kaunsil Kandang Menua Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib madahka penyampau nya nyengkaum 5,037 unit rumah dalam perambu 3,969 unit rumah deka digaga. Ia madah ke bunyinya maya nyimpul jurai rang Undang-Undang Bekal 2021 di Dewan Negara Maya Hari Tiga. Antara pelin upis menteri dikena ngangkat manah mayuh agi rumah bak tikas ke ulih dibeli di serata menua, ianya nengah nyembela ke RMM berjalan ke program serta skim rumah. Tu nyengkaum Program Rumah Rakyat PPR, Rumah Orang Gawa Perintah Malaysia PPAM, Rumah Perbadanan Prima Malaysia enggau Serikat Pengawa Berumah Menua SPNB. Nangkan ke nya, Ismail madahka lapan projek PPR ti nyengkaum 4,000 unit rumah udah tembu digaga di Sarawak lalu tiga agi projek PPR agi dalam proses ngaga mungkur 1,112 unit rumah. Naka Disember 2020, bisi tiga projek prima di Sarawak iya nya Residensi Matang enggau Residensi Bintawak Riverfront, Residensi Semenggoh Fasa 1 benung digaga sereta projek Residensi Semenggoh Fasa 20 diatu agi diperambu. Upis Menteri Dalam Negeri enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP, Pampang Kapit, udah ngerintai ke rega maksimum 17 iti bansa barang nengah skim rega maksimum musim pengerami beserimbai enggau pengerami Krismas tahun 2020. Ketuai Pemesai Penerit Atur Pelilih KPDNHEP Pampang Kapit, R. Zamani Abdul Razak madahka SHMMP deka diterit ke pengelama 10 hari berengkah 22 Disember 2020 nyentuk 31 Disember 2020. Tajak pihak ku ia madah. Dalam tempoh atur nagang pemindah mulai ke pemanah PKPP enggau pandemik COVID-19, skim rega maksimum musim pengerami Hari Krismas tahun 2020 patut diberjalai ke ketegal peminta ari mensia mayuh bak barang ke diguna nintiang ari. Berebak gaunya, SHMMP dipejalai ke kena tentuka rega barang ulih dijaga bak tikas ke patut serta netap ke rega maksimum bak market dagang maya musim pengerami. Ia masuk ke jakunya maya bak au media pengudah madah ke rega maksimum rega barang SHMMP hari Krismas tahun 2020 maya hari 3. Bagi SHMMP hari Krismas tahun 2020 di Pasar Kapit, Song Ngau Belaga, rega manuk hidup ianya RM7.90 sekilogram, manuk standard RM10.90 sekilogram, manuk super RM11.40, manuk import RM30 sekilogram, manuk tuai hidup RM8.60 sekilogram, sayap manuk RM13 sekilogram, daging kambing biri-biri import bertulang RM31 sekilogram, telur manuk grade A 42 sen sigi, telur manuk grade B 41 sen sigi, telur manuk grade C 40 sen sigi, lada benggala gadung RM15 sekilogram, tomato RM7 sekilogram, kubis segala import RM4 sekilogram, lobak merah RM7.50 sekilogram, ubi kentang import China RM4 sekilogram, perut janik RM19.50 sekilogram serta isi janik ngau lemak RM18.50 sekilogram. Pemutus rega maksimum barang tu ke pemain mensia mayu engau pedagang. Upis Menteri KPDN HEP dekat seruran matau rega di serata Kapit. Nangkan kenya, pedagang dilalau nitih ke gerah ngau lurus bak pengawak pedagang engau ngelekat ke tanda rega khas bercurak kalas. Atur keterit dekat ditanggang ngagai sidak ti ngelanggar atur skim tu bak baruh Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Kau tu aku dekat merik selamat hari Krismas ngagai kita semua. Terus jaga pengelikun diri. Aku Mara Suji mada ke diri mupuk dulu. Terima kasih.